fleur de sang. Pendant que nous faisions la guerre, le soleil a fait le printemps. Des fleurs s'élèvent naguère, s'entretuent les combattants. Malgré les morts qu'elles recouvrent, malgré cet effroyable engrais, voici leur calice qui s'ouvre, comme l'an dernier, pur et frais. Comment a blui la pervenche, comment le lys soignait-il blanc, et la marguerite encore blanche, quand la terre a bu tant de sang. Quand la sève qui les colore n'est faite que de sang humain, comment peuvent-elles éclore sur une tache de carmin? Sous nos yeux, l'étranger les cueille, pas une ne lui tient rigueur, et quand il passe de ses feuilles pour ne point sourire au vainqueur, pas une ne dit à l'oreille: je suis cette fois sans parfum au papillon qui la réveille, cette fois tu m'importes. Pas une, en ces plaines fatales où tomba plus d'un pauvre enfant, n'a, par pudeur, de ses pétales assombri l'éclat triomphant. Dans notre deuil tissant leur gloire, elle ne nous témoigne à rien, car les fleurs n'ont pas de mémoire, nouvelles dans un monde ancien. Ô fleurs, de vos tuniques neuves, refermez tristement les plis, ne vous sentez pas les veuves, les jeunes cœurs ensevelis. À nos malheurs, indifférentes, vous vous étalez sans remords, fleurs d'ici ou de là-bas, un peu nos parentes, vous devriez pleurer nos morts.